Агәыҳалалра аарԥшра, абри ауп зегь раԥхьаӡа иргыланы хықәкы хадас иамоу иахьатәи акциа. Ашьа зҭоу ауаа ирыбзоураны аӡәырҩы рыԥсҭазаарақәа еиқәдырхахьеит аҳақьымцәа. Абжьааԥны иаарту анапсыргәыҵа захьӡыз акциа мышқәак ирылагӡаны имҩаԥысуан, аха сынтәа апандемиа иахҟьаны мышкы иалагӡаны имҩаԥгахоит. Асааҭ 9 инаркны 1-нӡа ҩыџьа заҵәык роуп зшьа зҭарц иааиз. Дара урҭгьы аҿар реидгыла иаарту анапсыргәыҵа алахәылацәа роуп. Иарна Занҭариаԥҳа уажә фынтәуп лшьа лҭоижьҭеи. Адкыларҭаҿы алаборантцәа ашәҟәы дҭаргалеит. Гепатит ҳәа акыр шәымоума? Мап, исымаӡам. Малариа захьӡу шәымаӡам? Исмыхьӡац. Абра шәааԥхьаны шәақәшаҳаҭуеит, шәнапы аҵашәиуеит. Ҭабуп. Зшьа зҭарц иааиуа ршьа қәыӷәӷәарала ҟәымзароуп, еиуеиԥшым ачымазара ҽқәа рцәа иаламҵароуп. Иара убас араҟа ауаҩы икапангьы иацклаԥшуеит. Иааиц ааиуеит уҳәар алшоит, иацло рхыԥхьаӡара маҷуп. Зшьа зҭо аиҳаракгьы аҿар роуп. Иарна Занҭариаԥҳа хықәкыс илымоуп излалылшо ала ачымазаҩцәа рыцхраара. Уи адагьы лара лҿырԥштәала иҵегьы аҿар радыԥхьалара. Ари акциа мҩаԥаҳгоижьҭеи аантәуп. Еснагь сара сшьа сҭарц сылсыршоит. Сара сҿырԥштәала сҩызцәагьы аазгоит, исхьыԥшны иааиуеит, иасҭо ыҟоуп. Иҟоуп зшьа маҷу, ахԥатәи, аԥшьбатәи агруппақәа ҳәа. Урҭгьы ааины иарҭоит, ишшәарҭам, ауаҩы ишизеиӷьу еилыркаауеит, хәыҷы-хәыҷла уҿырԥштәы иахәаԥшны даргьы еилыркаауеит, рхы аладырхәуеит. Донорс ирго ашьа аҵәахырҭаҿы иҟоуп 35 мшы, анаҩсан аплазмахь ииаргоит. Ашьа аҵәахырҭахь инеиаанӡа иара иуеиԥшым аетапқәа ирхысуеит. Зшьа зҭаз агепатит Б, Ц, егьырҭ ачымазара хкқәа имоу, имаму гәарҭоит абри ижәбо ауадаҿы. Анаҩсан 35 мш рыла рхы иадмырхәар аплазмахь ииаргоит. Абарҭ ижәбо архьшәашәагақәа рҿы ҩышықәса ирҵәахуеит. Ҳара аус анаҳуаз аамҭазы иҟоуп ашьа гәыԥқәа рҟынтә зынӡа иҟамыз. Ахԥатәи маҷуп, аԥшьбатәи маҷуп, аҩбатәи уажә иарҭеит, актәигьы маҷуп, избанзар зегьы-зегьы аплазмақәа рахь ицеит. Алабораториа аусзуҩцәа ражәақәа рыла иҟоуп ашәҟәы иҭагаланы ирымоу, аамҭа-аамҭала иааины зшьа зҭо. Урҭ 200-ҩык иреиҳауп. Аԥсынтәыла ус ирацәаны иааиӡом, аха иахьакәу, убас иахьа хәлаанӡа аӡәык, ҩыџьак ааир, инымааиуагьы ыҟоуп. Убас адавление анхалалак, иаҳахәоит ҳәа иааны иарҭо. Ус иашьцылахьоу хымз рҟынтә знык иааиуа, уи идыруеит, есымша есхымз анҵәалак дааны иаиҭо. Аҵыхәтәантәи ашьаҭара анаҩс хымз бжьысроуп. Акциа иаарту анапсыргәыҵа мҩаԥысуеит 2017 шықәса раахыс. Уи еиҿнакааит аҿартә еиҿкаара иаарту анапсыргәыҵа иалоу. Акциа хықәкыс иамоуп ауааԥсыра агәыҳалалра рылааӡара. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.